Share the video. No bust am. Always not give away. Wow, very good now. Yes, my lovely people, I greet you all with better star right there. Please share this video. And good morning, good afternoon, good evening. Depends on wherever you're watching this video from. Here, it's morning here. This is Frank Victor, the man, one of the universal social media king, the social media Cubana, the social media Otutu Nomoyo, the social media Yewa, the social media Akobisi, the social media boss, the social media Avielele, the social media Totori Piera. Yeah, boy, baba with this man. Just my drink. I want you. I wanna share this video. Very quick one, very short one. I'm not gonna spend time for here. I just want to reply to the lies wey this small girl dey lie on social media. I go play her video. And I go tell her the reason why I want to reply her. Social media boy. Tunu, tunu. Most of presenter and those useless caller. Na live video una see me, if una know una dey call Becky, una no go dey talk to me anyhow. Because sometimes when they tell una something, una go think say, as e age, I say acquire all these things, I dey do, I dey mad. Una dey craze. I no understand. Una think say na Europe here na me for start to dey count money or I come start to dey do things for house? I dey come for una. This idiot so, this boy wey die so, na here na Wuse, no go bo ana dey gbegbere iri no je. No na yulu le ne Frank na yulu le yara boy ni re iri no dey gbeje ni. We o ko nu ye boy ni ya no gbe. Okay, who love we say, we left it. This boy come dey beg me o. Baby na, baby na, baby send me address na. Okay, give me your mama number. I come say, "Lie, lie." Mama phone don spoil. He come run go market again, go buy another smartphone. Una dey see wetin people don do. I greet una with better style. Now hear wetin make dey talk. Na my friend wey we go bury day before yesterday. Na him dey talk about so. Marcel. You see my own friend. You see me send am. Make come dey toast her. You see, come tell my friend say he no get phone. See my friend come run go market, go buy another 100 phone. See my friend say him mama no get phone. Her own mother no get phone. So my friend come run go market, come go buy new phone. Come go give her own mother. I wan just do this video because of this my friend matter wey for inside. You understand? Many of una know that guy. You see me so? No. That guy is a married man. He get wife, he get children for Naija. You understand? For this life, if I quiet. All of us wey dey social media, wey do live video, we get papa, we get mama, we get family, we get friend, we get brother, we get sister, we get schoolmates, married schoolmates, secondary schoolmates, those wey still go polytechnic, they get school, coursemate, they get coursemate. They still dey this live video. As dey also, your schoolmate wey know you, no matter the course, no matter the saga, he know you, he know who you be. Na so una go school, he go still listen to you. The only thing you go do, you go say, "Ah, you papa, the problem you take am easy." If you no do the field of your saga, or you no like the way you do your saga, he go no dey advise you. He no go say because you no dey do saga, you no be schoolmate again, you no be friend again, you no be colleague again, no be your brother again, no be your sister again. Bastard. Now, Becky now, they drive am for Italy. And because of me now, as the king, I say, Becky, that man, if he pursue you, na problem, that man will get problem with me. I talk am from the day wey you go show fake introduction. I say, this man wey you don come show to the whole world now, say na your man. If this man leave you, this man get problem with me. Almost to marry weapon. When he pursue you, when I come up for the man, na your auntie, na him come, dey beg me say abeg. Because na him mother no wan drag come out. That useless mother. Now I wan come out. No let me go. They come dey beg me. Now I say no problem. Becky must go back to your husband. By the grace of God. Wetin dey call am? Investor Ewi, wey say be your godfather, wey no know anything about you. If not for me, Ewi be no know say they don pursue you for house. After the doctor for his house finish, na come change say you go Belgium, go buy gold. See where una shoot una for leg. You dey go Belgium, go buy gold. You come carry pre pre follow body. You come spend 2 weeks for Belgium. Oh, you dey wait make dem break the goat for inside ground. The goat wey you wan go buy, you wan wait make dem break am for inside ground before you buy am, come dey come from Italy. You wan go buy gold, you carry pre pre follow body. When you dey go marriage for Germany, you carry people, you drop am with your friend wife. DJ, you drop am with your friend wife. You and DJ na go Enogie marriage. Becky Love TV. I will teach you how to dey talk truth, not how to talk like you like to dey not to dey big. Now you wan go Belgium, you get man for house. You no fit drop your pikin with your man. You no fit still drop am with DJ Nene wife. You go carry pre pre buy ticket, carry pre pre follow body, enter train or enter flight, go Belgium. Sister Belgium, Belgium, Belgium gold come better pass Italy gold. Belgium gold better pass Italy gold. You dey with the country wey be say dey get the best gold. You come go buy gold for Belgium. Awanyo. After I don talk for inside house, you know they don beg your mumu boyfriend, your Zuruma come boyfriend. That one come accept you come back again. Now you coming back now. When you dey the Belgium, you dey do live video, but you no do saga for the man wey you go meet for Belgium. Now when you come reach this man house again now, according to you, say you don dey Italy. You wan come start live video, you come use live start. You say my friend Marcel come dey toast you during the period wey me and you come dey quarrel. I come send my friend come. You come dey toast. No, listen. You come even tell am say, you come tell you say you give am your man number. You say no. Your man phone don spoil. You come run go market. Marcelo. You come go buy phone. You go give your man. You come go buy phone. You come pause there. You no talk am finish. How whether you give your man the phone o, or you no give your man the phone o, you no talk am finish. Now let's listen to from there continue. When you listen. No, no, they know wetin I dey talk. Sometimes I will say me, he go on, he go on. People go say wetin dey worry them. Because they don too do me for this live video. God, na save me. I come dey o. I no send am my mama number. One day he come ask me, say make I give am my daughter number. He wan call my daughter, make dey talk to am. Na I come say okay. No problem, I dey come. Make I see whether my daughter number dey go. My MTN wey I dey use for Nigeria, wey me use for Nigeria, I come send that MTN give am. This boy wey go die, go die for where fire wey dey. That boy so dem go roast am like fish for where fire wey dey. I come send am the MTN, call, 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 e no go. He say, yeah, the number no dey go. Na I say yes, e no dey go. E come rest. One day, this boy come call me around 3, around 2 in the night. I don dey sleep. As I pick the call, this boy, Lokuana Gbawa Bekia Mumu Opo. Baby, I wan play with you. I dey miss you. I say, ah, that's again, you know. I just off. I call the call. As I call the call, now I come outside. That night, I just open my window for, you know, my house for Nice, for Moton. I just go parlor. I just open that louvers go up. I just come outside for balcony. I just carry alligator pepper. I just carry, I put am, carry head. Now I call him for seven times and say, if this thing wey I dey say so say na betrayal, you wan betray me. If do this thing wey I dey say so na betrayal. If na lie, and for that night, you dey call me again. But if no be him, you go see my number, you go dey run. If me even dey call you, say your phone, you no go fit pick again. Day come break, I come kill the egg o. I come throw the alligator pepper, I come blow am to hell. Day come break. You come out for night. You say you carry alligator pepper. You carry egg, you do one incantation. After you do the incantation finish, you come keep the thing for inside house. Day come break. The incantation wey you do for night, you come kill am for day break. You come through there, get people. According to you, you dey see how they lie. So na so they say do incantation, so they say do juju. Continue, we dey listen. No dey listen. I come write this idiot number name for piece of, I come use red pen take write am for piece of paper. Red pen. I come light am with some kind of the Piece of paper. Come light am, I come blow am to universe say anything wey dey plan. But the man no mention. He carry red piece of paper, write red thing. Wetin be the boy name? Wetin be the boy name? You no talk am. You write am. You come wrap the paper, you come burn am. You come blow am. Come burn piece of paper. For abroad, after you burn the piece of paper finish, you come blow am. Head. Make they use their eye carry am. That December, November so, na this idiot dey saga me, una forget say dey saga me. Na that night, na about 3 days of it, I come go river, I come go pray for river. As I come back for river, na this idiot stay throw away gbola for live video. Who can still remember? Na that the same period o. Now, my people, see where the hit left itself left. When this woman go river, say go throw away sweet. Mami water, abana me, cause na native doctor they do now. Then we call the scam people. Say na native doctor she call they do for abroad. You reach river, not fear, you go, you dey hit for the throw sweet. Abana me no so no okay. Ọba no o. Ọba ni potopoto. Ọba ni gbiagia. Ni moto gbe road work. Ọba na shawo. Ọba na shi welewele. You call the throw am. I do video. Now I say, come, no see yourself. Why you no enter the river make you swim? As you remember, whatever you talk to fish, you see say you talk to fish, you come out again talk to human being. As you kpename. Now remember that video, I call this video now. After a week later, now she come dey use nakedness dey threaten me. That same nakedness come go send am go give her, go give her the ball. The nakedness unknowingly to be say, not even my nakedness, Becky come edit me. He come edit my own picture. He come put the, if you see the prick wey big, wey big man, e be like that Guinea man, very big. The prick sperm dey pour for the gbola. The gbola sperm dey throw away, very big. The man hold am. He come put my face for the picture. We don't know. Omo, now I come change. As I come back, I even dey bar that day wey they call me say, ah, your brother come up o. Becky don say wan share your gbola o. Becky say wan share your gbola o. They don dey share your gbola o. They don share. And I say, okay, you get am, give me. I say, no, see, Ajebo dey show am for live video today. Ajebo dey show am for live video today. I say, Ajebo dey show my play for live video today. I say, no, shey, when I reach house, bam, now I do video. That gbola wey you dey find, wey you still dey threaten me, so yeah, muna gather here, muna cut the gbola. No need of, now they use am dey threaten me, see the gbola. Oyepa, as I show the gbola since then, shey I get peace. Una hear say I get gbola, I get gbola. Me wey be say I fit from here naked go Naija, come back, no level. If not be cool, no level. But wetin dey sup? Now your eye, you come drunk, put am here to do. Or here for you. E no mean say I no go still lash. My brother, as I show gbola, na that quick kusara. I show gbola, the first person wey come fuck me when I leave gbola, when I bring my gbola come, na mumu let Ekia lead. The first person wey come knack the gbola, as the gbola fall out, na mumu let Ekia lead. He no know say na so e be. The kind call wey I come dey receive, oh, I like your cap. Your cap is so beautiful. I like your pink cap. Say, hey, hey, now make me now. My brother, take house. Give me your address. Hey, I say, which kind thing be this one? I be carry gbola come out, make I take feel free for Becky hand of blackmailing of gbola. Make you gbola like that. Yeah, that's one very vim, vim. Mumu let Ekia lead, don't have your name. He come dey down with a big lap and big leg, come dey suck this prick. No way, if I can mazwa, ona no di go, ona mo kiana mo, you know, e dey dey, ona di go, ona di go out, be, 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 be. Ime di me ka, ime di boy adumuji. You know, boy awo. Oh, baby, you're right there. Oh, baby. Oh, baby. Oh, oh, be, oh, be, baba. So what was ma ma te ye we elephantiasis or whatever. He was no boy. They tell you what that come can go here before. Oh, party love. Yeah, okay. See, no be small thing. Upon know say I carry Bola come out. The first person wey come chop am, December 4, December 14, December 14 to December 18. Na mumu dey take care lady. Your card do salo. Thank God. I try. I try. Inamaga. Obeche. No, that's upper one load. Na mo pa na mo go talk bi. All you wa so kin wa so kin all wa so the view. Me me send you when wa so all all the all the me pe do pe. Yes now. If I see someone get what I want to, I just go in our chat. I go expose them and give him. We do expose him. Me no no. Baba with this man. I be on I be on so kin. Yes now. Nothing my eye no see inside. Different, different number, different, different guy. Then say come. God was so kind. No any of them fit switch. Say different, different guy. Different, different number. Na me send come for her. During that period of saga, I let all of una dey hear wetin dey sup. All the updates and everything wey go on, I let I carry along. Mo we hear am. Not me. Fit see anything, carry or voice record, carry, go give you this idiot. This idiot will beat me for the that voice record. Na so e dey flex. E no see am take saga me. E no see am take saga me. Say anytime I call am, na so so man, or anytime I call am, e no dey pick up. E no see take saga me. All saga wey saga me wey lie. Na only that e no dey cheat. No be, I beg you, no be ashawo. If you no be ashawo, where you for get accident? If you no be ashawo, where you for get accident? Oh, madam, now because of the I don't want na person wey I dey respect. Make people no wan mention your name. Na person wey I dey respect. You understand? Now make people no wan mention your name for my platform here. Madam, you know when you me and you dey date back, we date. The few days we take fuck, you no know who you dey naked for live video, for video call. Person wey you no dey see for face. Fake account wey you dey open to for. Fake account wey you dey. I go make one. Una go see one of her video wey she post, wey she for open, wey she for wear black pants, dey dance nyash. Una know who Becky that video for? Na one popular fake account for social media. E get the video as we talk, so e get the video. Becky by herself, oh, naked, dey naked, dey finger herself. Dey go dey give that popular fake account. She know. I tell you, I didn't. And your friend, your friend, all your boyfriend, wey you dey naked for. Now, when you be say if you dey naked for them, you go put down online. Sylvia, you put am online. Now she tell me everything. Was I there? No. But that's not my problem. I don pass that one. You be yellow show, we know. Normally, you dey look for who don get, who you go hook up with, because you no work. Becky na responsible girl wey man suppose to marry, but the man no good. Every evidence dey, e dey like Sister responsible. Na You are too responsible, my sister. Oh, Becky, you responsible finish. Ah, see responsibility of a woman. We were responsible for now. Oga. Sister responsible. You are responsible. Responsible of Igbiagia. Responsible. Now you responsible finish now. But what responsible say? No, your moya washa, no, your moya kele le with the whole Europe. Sister, no responsible. No, no move your one kele le moya we clear the people house. Responsible. Hey, na this guy take saga me lie to me. Ni na tell her we are about so bag investor. Me marry about so bag we. Bravo. We joa. Hey. Now this one come shock me. Oh. I can't see my dream I did. Now me want come do this video. Two things dem come out is because of this Marcel matter wey talk, and because of say he go give me a bed I want number. When me and you dey do saga, see whether me go. Becky Love TV. Ameze, we are Asagbobon, Oto Igbi sister. He say no, no let me want see me and Majo. No, listen. We ma be me oge we live video na. Ige ruga alo ya ko hian me guna misa o nisa me. Ina via we get monster tina gun we via kio. Me no rai. Ina aria wo so ba. Ina aria gba wo to ba. Ina aria gwe. Ima jaje la la ya aria gwe. Awo so ba. Ina aria gba we bongo. Awo so ba don suffer for this social media. Awo so ba suffer na go social media. Hey, Baba. I don't understand this girl. When this girl go start to dey lie, Becky, then we have stop all in ata. Then we have stop all in ata, Becky. Na go make it na mawe. Na go make it na mawe. Becky, when I aria wo so ba, ya Becky me. When I wo so ba ya ti me so. Wo nya le be ni gine a, wo so ba nya le be ni gine. And they ask questions. Any of una for this media wey don give me paper, who dey send me the paper? Na the shrine from the send me the paper. Ewa. How come? Who ya ti me so ba? Imami be, my sister. Ezo ni won gbe ya ti e. Wa gbe ya ti ezo ni make na mi be. Make na send me be ni kun. You understand? Awo so ba we ya ti me so, ama send me be gine. Owi mi ma jo. Owi mi na call you so ba we. Me o wa. Becky Love. Any juju people don come my hand for this social media. None of my fans wey don know who bring am come and where the juju come from. None of the last one don get am from Precious Elede. From what? Precious Elede, and that is the only paper wey I never assign say yes, I go answer. That is the only juju paper wey I don say yes. Awe bona ti yan winning. It was from Awosoba. And really, I answer. And it's going to be on social media. Because social media, not the It's going to be done on social media. And by the time they come find out for the shrine, say, a Frank, no, Omemwe. Imagine Omemwe, why more? It was on live video. Not good to talk about. No, hear am. A matter of why more, I get one, a matter of why get one. Ọmọ ahun wa sílẹ̀, I go like boy social media. Becky won. So, then we are was our boy for Bagime, ni manaru, ni yana tama, ni yana kawe, you know what? My guy, yeah, Mugo. I didn't just. Hey, you are too old, my dear. I just came out this morning to take this video. Stop lying. You know what help you. This was how you lied to this boy. This Mugu. This little boy who you are. This was how you lied to this boy. Hey, boy, this was already. You turn to liability to this boy life. When we don't retaliate, the boy don't know, he's going to know ya ko ko mo. Omo no man ya bi e. Ono ni the orange chocolate. O ye orange chocolate, chocolate na ya. U ya le. Orange chocolate wu. Very sorry, my dear. Call. Me, I know ure bejo na mo le very bejo. And this kind of boy at school. This kind of boy at school, you almost 2 weeks of it, a week plus. The bejo. At this kind of time, when children dey go school, Becky, Becky, I greet you with better style. Your lie, you don't get part one. You throw away. You feel me well. Now make it a man, go and change your ways. Umajo, umajo. Uwu mi wa giejo. Ni ala wo wo ma mi wa giejo. Awo so bore no me wo ime. Wa ya wu. Sisa ma vibre. Wa very egie, Mommy Joy. Ibo le de ni ya owe Mommy Joy. Oda fe Mommy Joy. Era me no. Era e o o tiri me no na wa o so ba. Ere e oda fe Joy. O ye no. Me o ye no. He just still call me inside house. He talk to me for that one. Say, "Oh, EJ Joy." Okay, yeah. But he rang me or somebody. You know, I'm from the Prince. I'm not from the Bobizwa. I'm not from the Tony Kabaka. Wokpao. Big, big, no, after you know, Nigeria. But you know, when I'm not somebody. When I'm from the Prince. You know, that's it. Because I won't get, and when you wait, you know, with that. It's a big shame. You understand? You don't understand my sister. Let me tell you one thing. Whether you want luxury, no go give my luxury. No level. And I go smart and no go play. Our brain dey skip and we no well. 85% of us wey pass Libya come this Europe. We no well, no fuck with us. Because if you know wetin we chest for that Libya route, eh? We don see 99, we no dey fear 100. The 100 wey dey here, we no dey fear am. Only one. No, we don see 99, we no dey fear 100. You understand? Wa tell me say make na ya yi because all them go talk say na say why? Because we are too useless. Wa ne wa hian ye wa hian de mi kiri ni o we mo we bie. Wetin be phone? Wetin be phone? You don get money. I will bless you. You know. Who complain who vie phone? Just go, no, say I no dey record. You dey cry for phone for me. I will bless you. Life you don tie now. You know, to my me na live video YouTube. You know me YouTube, close to 400 something euro. I chop am. No, I say, Alpha babe, bring your account come. I transfer the money to your account. You take flex yourself. Always oh. When me wa hene we e mo pa wa. O ma de mo ro ga e ro boro we e gu wa. O yo gu wa. You at now you tenant. You we you tenant. The we we bu. For how many years? 2012, who lie we bu. You tenant. You are a failure, my dear. One man not talk about. You and your siblings, you guys are failure. Ya go to no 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 mama. Oni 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 tale ma. E bo gbe mi oko. Obi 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 gese gese ni bo wa. E bu mo gbe mi se bo ga ro che. Ono e de ti bo no gele bu. O ma ti di ye you say. U ye go on live video. Omo pa no so mu yi o gugu na. Abola we gbe. Wene mo pa wa, you come and do wa gbale nwe gbale nwe gbale gbale ko. Udu awe kibi. Kibi ne we wa ye force we kibi. Me no ya mo ya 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 don kibi ya go yiga yiga yiga. Na gbale ni mo ye kusa we no ku. Wa ye force mu kibi mu kibi kibi we gi. Adi no di wa to ta do ata do wo gi wa gboro. Agbo ya wa gba we fu. Ati we no le Germany o won hin. O le nu e mo na si na swe de we gi ni. Anti o we no le Germany yo. O ha o no ye le nu we na yesu ni we gi because ugboro ogbe ro boro we. The twin le nu we, the twin we gba mu yo mu te time me. Otun we gba mu yo mu ndu wan te story ya ma we. Bini ya, bini ya, bini ya dey disgrace gi ya he. Because to gi bi. All the high, all the bad go. If I'm me you could just know yes or money I to we. E ma tell e wala mo. The reason why una hate me because I dey tell una the truth, the raw truth. Me be no no ndo ato te mata. Ya ya te no no wa ya kio ino. Do ya wu ya wu. Makan. That is me for you. Rubbish. Who ever will hear me? Or will hear me talk? Una play am go you. Tell oge ni at the end of the day, me won na. After your lies, at the end of the day, me won na. Rubbish. Ekwe mu wa. Okay, dami no we. O si ati wa na ti wa gbe agia. Ekwe gele mi gbe agia. Wọ́n ti gbọ́ wa a young girl, a young girl wa sexy, wa sexy. Bẹ́ẹ̀ ni wá sí náà ṣùgbọ́n ní young girl náà mo lè dé wa. Are you not ashamed of yourself? Àwọn ẹ̀ka bí àwọn èdè gbogbo who have done this to you? Ule lo gbé a. O gbé a sí wé a yé ní young girl. Ọ̀nà wẹ̀ ọ̀nà àwọn èdè lọ́mọ ọ̀nà àwọn èdè mú without wasting time. With immediate alacrity. You are supposed to be ashamed of yourself. Awe na hu wa wa. Cause wa wa gbon. Eru wa boru wa we. Iye ma era wu ne. Eti hu iye hu omo bi hu nothing. Go and look at my son. Omo me bi wa. Go and check the result no lazim. In a flying color, excellent. Ya zigo na yeke because wa yin zigo yin invest. That's my investment. I dey see the evidence clear. Ya go yo wa. Ya go boss ilu eni. Nuwe bi e bi amade Nigeria. Ya go boss ilu eni ye fi no kept the the obini. Like Benz, we mind like Benz, o wa like Benz. They burn am, they burn am, they burn am, they burn am, they burn am like Benz. Mo nuwe bi wa. You come here, come dey brag. When you wa wa bi e cha wo bi wa. Wa me bi yo wa. Only we wa. Come on, baby girl. Stop deceiving yourself. Tell yourself the truth, the better truth. about yourself. Say you want to my boy. Hey, this is a boy. When you help you, you got a few weeks, just 7 days or more, I mean, 7 good days. After 7 days, you left. You see the way I was into your life. Your life will change. I dey support you, dey help your mama. Mama, water wey pour. You get where I cannot carry your liability. You are a liability. Yet your liability wey na home. With my own family own. Family wey no poor on your way. You don't know where you buy. I wan kill myself. You know how many my family dey Nigeria? You know how many? Near the go no be here. Just only my pastor five alone. Now only said but no be here. You don't, but you can do more way, or way, or way, poor from up to down. Wá gbé wọn. Ẹ̀yin ará life ní gbìrán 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 saga ọjọ́ saga gbọdọ̀ bẹ́ẹ̀ pọ̀ ní. Either way, wọ́n yẹn happy ni wọ́n á happy ni yẹn. If that happen, you get so yẹn under 1 month, you go get more than 100 million, 100,000 euro. The way they sack me o, I wan tell am, I wan confess. The way Becky take sack me, say, girl, get one happy I don get now, eh? That happen under 1 month for Facebook. So as your page don monetize, under 1 month you get more than 100,000 euro. I say, eh? Say yes o. 100,000 euro. Say how? Or if you dey live, if you like, let's say 100 euro, 50 euro. As long as you reach, you put am for the app. You put am, you load am inside the app. As you just like, you dey pump views, put pump views too. As you just dey drop am, I fit knack one 500K view for this one, knack 100 view, knack 500 like for this one, knack 500 love for this one. That video fit get up to about 20,000 euro. I say, eh? Say yes. Really? Say yes, genuine. Say okay. No what I want. Where for say for chop my money o? Say I just like me. Me now, my businessman, let me try. Let's say I go. Baba, I wear my 500K, 500 euro. Come. Load am. Before, he come first try me. That me never give am money o. I still talk am. Because if you say, so say you don't like me so. I don't like one day. I just see 2,000 dey view me. 2,000K wey dey view. 2,500 dey view. The 500 wey dey na normal human being. My normal 500 wey dey watch me normally because I no buy view. The 2,000 na Becky don buy am put view. Oh boy. I say, this one I wan dey beat Ukinebo. That time they saga Ukinebo. And they saga Ukinebo like this. I said, don't trust woman. Ukinebo. Yeah, yeah, 2,500. 4K. Eh? 4K plus dey watch me. Even my second video shock say, who be all this one? Una wey dey watch me, una dey give me love and like. After I end the live video, gbam, go send me receipt. Plep, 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 plep. Say, hey, but this is clear. Give me your account. 500. Give me your account. 500. Oh, but that live video, you pack put. After my live video, you go see, you see, I just get like 500K view. 200K view. A day like this, I just do like five videos a day. We just put 200 to 200K, to 200K, to 240K, that's 1 million view. You do my five video like that. You can't do like that. If month end, the same money wey I still dey receive when I no dey buy view, now I still dey receive. As a business wise, now you need to be very calculative. 1 month, 2 months, 3 months or more. I call the observe, wetin dey sup? I no dey get this thing clear. This guy tell me say under 1 month you get 100,000 view, 100,000 euro. How come the money wey dey come no come dey go up? Still come dey go down. Ah, but wetin dey happen? I no dey get am clear before. Before I never know this guy dey get am. I have to use my brain calculate. I say, oh, but this guy don just me. This guy don chance me on no level. Me happen this guy, don see happen. I no gree send am again. He say, send money, come here, put your put for you. Phone go send fire. I no gree send. If he come, I no dey pick again. That's why they pick call. As he see someone dey pick call, call the vex. He don know something, he don gog. You understand? This time around, if he dey come back again, second time, come lash. So that if he still lash, he go still prepare again. Now this one, if he dey come lash, make him catch ebele. So that he go fully know, say he don already get me. He don already cast for me that he dey friend me, don post my picture. You don post your picture for social media, say dey friend you. Me, I lock up. I only chill. Now see say I accept that picture. Na scam. That girl, Becky. Na scam, better scam. That thief wey dey thief for Nigeria, that one chance wey dey for Nigeria, next, next day. Ebo ni one man, na you want, you want one chance, my, no, na you. O say the man can you. Oga, say that I want to say Becky, your friend. He make bad Becky for me now le. When men dey come, say you cry, you know that babe. That babe na one chance babe. That babe wey you see so, na one chance babe for Aduawa. All those taxi for Aduawa, na one chance girl be this one. Na this one dey put for front of car, back of car. Put some fake, fake dollar for boot. And then kino ado e Loredo, the Becky. The Becky na criminal. Taparapa no give you. I just look am, I just laugh. So, you know, okay, get now. He no just smell ebo. Many guy man. Oma, he don chop me 1-0. Mr. Chop to 1-0. That's 1-1. Everywhere good. Me and Bona. E happen? Oma, go, go. She don't feel the taste. You love, you love your agbewa. 'Cause you get when you have to, you have jam better big boy. A big boy you jam so. You don't know why Salo say you can't bolo ewa. It's not wrong this one. Pronounce it wrong this one. Why you care? Understand? Yo, ya give me away. Ina mu ngota. Ina look bia. Wa look bia, look bia, look bia. Mama mena, ye mu de, mu de. Where ya, where ya, where ya lime? Mu ngota where ya, where ya, where ya, where we life mena? Sister mu ngota. Ana buna? Go me buna finish, I go dey for self cut. Are you hungry self cut? I go no one don. Pew. Odo we care, the self cut, bedroom ruwa, ya ruwa, kitchen toilet ya ruwa. Odo we care self cut, very comfortable. Go make it a ban because I can pants. Yin wa dey, na my sister, o level. Di wa wa ya my dear. Di boy of young. No, no. Di wa wa ya my dear. Wa dey problem la. No be dey problem sa come. Come dey saga me for live video. Come dey talk with their knowledge. To wo gidi na yi, eri vie di ya do sa me. Eri vie di ya ti police. Eri na do ni go me. Eri vie di so ya dey so ya dey court. Ta lo ri, ta lo bua. Becky. Wa me me bua. Do na me me bua ni ya je wori. Oh. Wa ke no le ku no ku na. O pe no me me. 20 years to come, I will still remember you all your atrocity. Mami water is not I will advise you, stop to dey lie, stop to dey brag. Umaya be na miyao. Becky, umaya be na miyao. See, na me dey talk so, mo menwe, mo wi bunu sunu se, mo guwe kona, kuwe, kiloveti, no wi mo mu leti kialit. Kwa maya be na miyao. Ogboi, ewa hin. In terms of spirituality, ogboi, ewa hin. So, ogi wa ya hin, by tagedian, tagedian. Ide na yin same, ide na yin same, no level, na mi ropa. Isaga, isaga de ba, ero rabi guy, ewa hin. Oguhu no guo wa paracetamol, e diaro, ewa hin, esi rob no ro. Nonsense. See, one no dey believe all those their talk o. Becky. O degwe, no worry. Ina, mi ati papiluna. No level. No level. Awa we here for free. For free of charge. No, if you ask now, we here for the non say. We here Becky. We here Momindete Kiali, the non say we here. Oye, Momindete Kiali, be. Ye boa, boa. Etu e Momindete Kiali, e zla ya kona. Umenzo le tu e Momindete Kiali ya kona. Keu sa. Frank no ga. Sa dogo nisha. Iguogo. Momindete Kiali da akinye. You, Baba, with this man. Momindete Kiali di. We ga atala wana mwadi. Danu bia mene na mamu hike no, no. E kono bia mene ya ti leswa. Agwa, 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 fia kulele. Nonsense. Agwa disgrace ya, disgrace wa. Ya tulas, you were. Shut. Momindete Kiali di. Mezi yongwe yongwe. Nyati matete, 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 ni woi woi. Matete. Me nga matete wuhe. Mo le ti kere di wa ma che, ma tete, ma tete ni. We na be, ma tete, ma tete ni, wo, wo, isa no. Oge Becky no ro ni, oni san, aro ni san. Ayo, ayo, fun egbe. Me ga bi ke you Becky, ke ya de kan ye wu e. So we say ayo ma bu ke ame. Becky no ro ni mo ile iran. E ge awoko. Ayo, ayo, ro egbe. Ya si ke you e, ya de kan ye wu e. Wa ye mo ifa. Uwe nu we we bu. Uwe bu me we bu sha. Uwe na de kun moto. Ya wa de, wa e su yo, wa e shock me. Babe. E ki are ke ni dare ki adoni. Ho mi we mo so don. Isu ade kan ye we poko. Ah. Na why, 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 why? Wọ́n lè kú ẹrẹ. Ọkọ mi lẹ́sẹ̀ fi nà kú ẹrẹ lọ́wọ́ ní ibẹ̀. Wé mo lè lọ fi kí. Wá mi wé. Wé mo máa ní ibẹ̀ gbé my brother. Ẹ yàrá yóò bọ́yọ́. Òsàn ó bá sí ibẹ̀. Bẹ́ẹ̀ á yàn. Ìkàkà ẹ̀ mà. This one is Odogun na bad jiko. And you know, when I turn on, when I dey, you go enter problem, you go fuck snake o. God. Now, mo really talk truth. On the more clear, I have to be clear with my mom, let love you. When you walk back, then get kind kind. My brother like a kind of baboon. What about no ya matter? Eh? Then get kind kind. Ah, no, ni mo let ni wa yini. Fucking wa ya gbe tell your way. Ọmọ, ọmọ, ìyá àgbègbè, what to do? Ìyá àgbègbè o, mo mú lẹ́tí kí a lè dùn, mo mú lẹ́tí àpòkọ̀ lè. Mo mú fún mi ní ìwọ̀n náà rẹ̀. Very anyhow people. Awe na we wuyo bọ̀ nìyẹn. Nínú ìwé ni wọ́n máa ń mú kí yẹn kẹ́. Mo mú lẹ́tí àpòkọ̀ lè dùn sún òwe rẹ̀ wúrò wá. Ashawo de kwemu. Ashawo papilona. Ikpe abu, ikpe abu, onle wonu weyewa. What's the name of Namu? Do my boy. Let me get Frank Mozwo, or Agwade Kiakeke. Agwade Ki Frank Mozwo. No, ho we. Frank Mozwo, gbeke yo, here na, we for, who is so here na, imo no zi. Wa junja we kia. How many years in Europe? Eki daro gwa loke nu wa nu yo kwa. Nu dare togbo. No, sir. Dare no, dare no, dare no. Ye ke banu wa efo. Banu elega. Ọmọ nu we be Frankie. Inu Frankie ya dun ogo no. Amaza, amaza, amaza. Nonsense. Wa gu yo ime kun. Yo ime is a proprietors, the government school. Proprietor no. Ko no bien me wa we gugu we fida ko gbenu, um let kele. Proprietor no. E gbi aga we ye. Iye mu ade wo do wa do agbashawo. DHL pikin. No mind negbe. Iwe mo no mo le gbe ade, le do no sugbe ni aye, because we gbi aga. Because of road work. What have you achieved in abroad now? The you have today. Why achieve? A bank government in one way. Men we go thank God you came to my house. There were two bedrooms that I stay. You are not back your way. Eh, two ways no. Awa la mo he, wa ni wa go. Eh, is all guy. Gbonzola. Etu we, etu we, etu we. Oh, o ma yi la pe ke zolo pa gbe baba no gbe to na kwa. Etu we no ru ko ya ya igole baba silo mo kwa gbe tu we. Igole baba silo mo kwa gbe tu we. Etu we mo mi le lo le ya kore. Ya kore ma ko. Ye. Do no. Exam here me agree do we. Ya agree do we. Exam here ya agree do we. Wa o wa gbon. Uyo o ka o. Wa na go zigi zigi zigi. Una gbe aso kpogiva. Una gbe ago, una gbe kpo from Papillon. Won no wa so gbogbo Flix bus do say Barcelona. Kiri ki Barcelona like flight. We do not hear mwe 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 mwe. Lara sister. Eto no we mu yun ni colored head we mu yun. Unu mo so we ya mu yun my sister. Ko ye ki e. But thank God, na to the Guyana. Call us anyone you use for the no ya so sagana. No ya so saga since last month. Call us the nyoro wune. Ake so sagana. My sister, we be to the hungry. Iye destiny of papi, iye destiny, iye destiny lare. Ve kieto you hungry. Iye baby elephant, no be baby elephant vio you wa. Kieto you hungry. Kia you hungry. Well, give me again. We. E YouTube we. Una take ya. Una ya log in at YouTube we. E wa ga ya want send a message we. We YouTube we. E wa ga. We get man accept what we. Yeah, we. No, I accept. But have it in mind. Yeah, here na ke YouTube we down, yeah, na ke YouTube we down. But time we na. E Facebook we wan monetize, we na fit we monetize na ya gbe. It take me 2 minutes. E Facebook we. Mumu le te kialidi. E Facebook we we na fi we wa re go na. Ya ni go na. Wa sma hosa ga. Ya mi agbe Facebook ni advert no wa ro ni hari yen. E say 2 minutes. Yes now. You understand? But we don't know. Idogu wa we. Omo gbo wa. Yes, you guys are hungry. Mo a big fish oduma on social media me. Wa me ya kun wo. Imana no pa iwe re o. Ya se gbe nogi. Wa saga me na. Ya hia inchi we, ya hia pinch we. Advert ya hia drop es 2 minutes. But wetin I wan gain? Wetin I wan gain? Ya wa wo wa gain kwa. So video wa video wa gain wa. Wa gain so wa gain kwa. Wa ya talo wa mi wa dey. And I saw you, I saw it. That's me for you. So no matter what you guys do, the sky is still my limit. Yes or what? What why this or wow? That's the reason why you guys are trying. Let's see how we bring it down. Let's see how we bring it. You guys know I don't pass now. I don't pass now. Tie ye keba down. You don't go hotel law. Wa talo kwa kan. Why speed in ye? Why hey? Why no? What why? Which kind God this guy dey serve? It's speed in ye. Well, I want to hey. I'm the everything I want talk. If I talk now, I'm not go here. See, it's not truth. Hello, yeah. Nonsense. No man, what to wear? Off you wear. You don't make him again. You don't go down. Eh? Sister, I go down. Leave me like this as I go down. May you dey top. Leave me like this as I go down. May you dey top. When even document no go down, eh? Why you wa? Document when I get, no dey use am dey go Nigeria. Frank Yenga, Frank Yenga, where you wa? Uwe wa Nigeria. Whenever saga, where you wa? Nyama nyama. Eh, oya wo dede wa, wa si dede mi ame. Wa si dede mi ame love yi. Ko. Wa ni yonge, wa mu wa hin, wa mu yonge ahin. Wo dede sitwa, wo yonge ma sitwa. Wa ima bu ye na paduza. Yes ya bu ye yonge be obu. No ina Zovia. Ya wo ya ko we, ya ko lo ozigwe, ya ko lo bele. Wo he. Wa ke sun ya ke ya wo he ya ya ye jaka. Pero hum le tole ge na nya ika ika di yeku. Na de ge pol. Kisi ya de me na mi ya si la de we. Ve ina gba ku. Adaje. De ina gba ku. U he mo mi let love. I could have died there. And Odogun, Odogun, take your time. I said, I'm gonna stop Odogun. Na ko anwe ni sin. Odogun, take it. Odogun, show me pepper. You know how when I home, let me go. You know, when I 5 years old girl, in my way, na my ancestors are the fuck. Me na who ancestors. Let me tell you, 5 years old girl. Now give it pa pa pa, po po po, pa pa. Of course, see quality baby. Men when nigga I'm gonna fabrica work. Oh, that's it. But Tony work. Oh boy, ya kan ya gbuhi. Then Frank no do we. Frankie, uhere obodo uhe mo he we no wako. We no gbakone we no we nia. We no magadabo we no train track. We are uhe we bambi. We mo mi lo yi kakara ibaba. Ina udazi. We no sheshe get father si poko ye. Sheshe get father si ya mi lo ye ya le. Let us dey guy ni we station. Egi mi sheshe get father si no. E ya ni. Frank na ya down we. Oh, where are you? So ba we si. Osanobua o. Iwa gbon meru wo bo o. O baba. Egi uhe ku he gbe o. Uhe ne gbo gbe ni. Se ge Father si gbe. Baba Lord, Father Lord. You he ni we wa lo ro me. Osanobua udazi akpaba orile. Onwene koko, onwene koko ndi. Ancient of days, the I am that I am. Oh, gara salaba sota. Le kwakwa. Any kpekus wey Sheshe get father don finish for abroad, who dey come my way? Baba Lord. Baba Lord, shift them from my life. In Jesus' name. Shift them from my life. Let my number disappear for their phone. Uhene Sheshe get father zi ize u. Ya abandon, ya frustrate, ya be hotel in Nigeria. Ya na we Frank ya ndo muki. Uhene ibaba ola we gbe. In Jesus' name. Uhene ibaba ola we gbe for peace to reign. Uhene Sheshe get father si kpoko ine ya be hotel ne. Ya na mu ya mu re mi na ti gun me. Feshe, oh God, Baba, uhene. Oh, asungu for national peace to reign. Uhene asungu for national peace to reign. Father Lord, give me strength. Give me wisdom to know what to do. I will done. Uhe kure, Baba God, I need, I go on my knee, I pray to you. Uhe no biene koko birine. Uhe no biene koko birine. Father Lord, in the mighty name of Jesus. Uhe no biene koko birine, ono we me hello frustrate. Ihe do mwe do akpe na akpokpa, akpe wolo, akpe wewe. Oh, Baba God, let that uhe receive fire. Let that uhe receive fire. As I begin to pray now, every kokobiri kpekus, every condemned kpekus, let that uhe receive fire. In the mighty name of Jesus. Father Lord, you know I have a pink cap. You know I have a pink machine. My machine is very small. Thank you for the one you give to me. I appreciate you for giving me a good woman. Ọmọ dada ikwo ni ma ma. Ikwo ni respect ikpia. Ikwo ni ma ho yodo. Ikwo ni gbogbo ni Europe, ikwo no frustrate, ikwo ni ra ni frustrate ni nya gira ye gira ye wodo gbashawo. Ni ri onya you ya frustrate ni. Ni ri ate, take am baby, do am baby. Na your own, knock me baby. Shake my womb, shake my womb. Scatter the pussy, scatter the toto. When you soon in Jesus' name, peace to it. For national peace to it, when you must soon in Jesus' name. We are fire now. When tell you, I will hit down the. See, this the month. From today, back to will not enter this house. Every bad kpekus that want to come to my territory. Every bad toto that want to enter my house. I know I need three toto for me, but those evil toto will never come my house in Jesus' name. Sick and kind of. Wait, I don't know, you don't want something more. Uhe down, you when I want to know, all the fear, blessing. Oh God. Oh, the fear, it's your blessing. We bet la ho na moto la palo, moto la room, moto la bedroom, moto la room, my Zoom office. 20 months of Suhu for national peace to reign. I greet you all with better style. Please share this video. In Jesus' name I pray. You see, a boss is always a boss. And I want to say very big thanks to all my lovers, my friends. Happy Christmas in advance to you guys. I thank God for my life. For those that knows me really, they go know say yes. Anyone me on Facebook, you tell them. Therefore, yesterday, me and my boy, you know that day. Dey Africa shop. Africa shop, my who see. She never knows that me dey there. As I come, as he come, we dey go my friend burial. I see my boy, my boy come inside. I say, "Hey boy, you here now?" I say, "Hey boy, see me, hey boy, spa." And as he don't do, relax. She, hey boy, say, "Oh God, the shop here this so. If not because of this shop here this so." Come dey shout. The person wey get the shop, na very nice man. Africa shop. Man, come out. See, hey boy, calm down. A burial man, you know, you understand? Person na die so. Frank na go, Frank na saga, na relax. Na hola. As you don do. Calm down. Hey, so, hey, boy, I come, hey, and relax. I'm not women now. Normal level. He provoke, he provoke. And I say, okay, sorry, I agree. We're sorry. You tell me, I tell you. So e be. Mister, I'm only that side. Make peace reign because of my friend will come very soon. So she also talk, give advice. From there, we call Susie. Susie, Frankie, Frank must work. Frank must go messing me. No, no, no. Susie, put on video call. Susie, see me. Almost war. Na, hey, boy, yeah. We just talk, we just laugh. At the end of the day, we bury am. Nothing to this life. But you know one thing? Inside there, so, because you are no level. This life, no matter the power you get, no matter the level wey you get for life, you see that death, one bad thing. E go make you look like chicken. E go make you look like chicken. When I see my friend, na guy, the thing touch me, e pain me. No be say e pain me for real. Marcel death, e touch me reach bone. No person wey you know from, wey you know, wey you know, right from time. You understand? E get as e be, e come just leave you. Wey be say you dey pray, say, "God, I wish I fit just fly go Nigeria, carry this person now come abroad." You understand? I wish I fit just fly go house, carry this person come abroad. God come really do am, the person come come. Ha! Be like your prayer come work. You suppose rejoice. Suddenly, the boy just go like that. Thing touch me for real. But I thank God for everything. As e be like that, God know the best. You understand? Osanyati, only now. You see, a life now, that one was well media. E no get we. Kata kata e no get we. Go go now. Yasibu ni Becky. No we no him monitoring spirit dey lo ma. But I gbin dey yeki. E Becky na Becky won wa. Becky now doesn't have house. Where they open a canal. Becky na e won wa. Many we go now. I am in my own two bedroom now. You, as you can see, you see that my new apartment. You know. You guys don't know now. You my fans. I will tell you, many of you don't know. But let me expose to you guys. Many of you don't know. You see, it's going to be a story for another day. I'll tell you a small story about my first house, that two bedroom where I get office. What happened there? I go tell you now, I go use am give many of my advice. So that many people go still learn from my stories, from my experience to carry apartment for abroad. When you carry apartment from someone that is not sincere, wetin dey end am? If I tell them say that house, police come that house, they put paper for that house, that my house. I dey my wife house. When I get call, police put paper, 15 days, then they give me to take evacuate that apartment. That apartment, that apartment where for fuck mommy, let take care of it. 15 days now, but they give me to say evacuate that apartment. Who don good, don good. That's one thing about life. First of all, I will very first say a very big thanks to Men of Wisdom Association, the club where I'm chairman of that club for Roma here. You understand? You see, life. Just be yourself, not live fake life. If you know wetin real life be to person, you go avoid living fake life. 15 days, police put up, make I comot for that house. Inside 15, 13 days of it now, I move from that totally. Where I wan pack my things go, property full ground. I wan carry go, I get fridge, I get microwave, I get washing machine. Mo leave the bed, mo leave the kitchen. Where I wan pack all these things go? Where I wan start? Where I wan see house? From two room, instantly, my back, everybody dey look, run up and down. My wife wey be say e dey work, have to leave work, come Roma here. Come dey pack things, dey arrange things. But behold, one of my club members say, "Ah, bros, na two bedroom I dey o. One room be free." We don carry am out to person, we don give the person money. But as e be, the person never come. I wan give the person money back, sharp sharp. Make you come stay that place first. Make you first cool yourself first. Shaking, shaking. I have to return the person money to the person. Now I say go that house. When I say, hey Frankie, na one room, we come escort the person. Come escort the person. I was living in one room self-contained there. One room with person. Na my club member. So once we come for work like this bar, we dey flex normally. Now this video wey I dey do for there, dey always dey mean like say dey distract us because once we all dey play music, our area well. That house, no dull moment. 'Cause everybody for that house, na so all of us dey drink normal. You understand? So I take leave that house. Dey there. As I dey there so, my club member, no, I have to pack my things for garage. My property, I have to go look for garage, pack my things for garage. For the same room I here. So all my members, may God go bless them. All of them get car. Let me buy my own motor. My way good, my own tell way. You understand? But I know I am rich by the grace of God. And thank God, the way they respect me, the way they carry me, God bless all of them. May God bless all of them. All my club members, may God bless them. How they carry car, they come vim, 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 vim. They pack my things, they put for motor. Sharp, sharp. This is a house where I stay for a year, 6 months. So where I pay for 450 euro every month. For Italy here, for Roma here. Na something lead to something. Between bank and the landlord. Bank don already collect the house from the landlord before. Which me, I no know. You understand? The landlord no, the money the landlord collect from bank to build the house, e no pay finish. Bank don collect the house from the landlord. The man, they carry house, they give me, I pay. And they remit my money every month. When the time reach, when the people don give the landlord to vacate the house, as police, as the bank come, they say, person property still dey the house, person still dey the house. And they put 15 days, me I take move. You understand? But what to do? Today now, I dey my own apartment. And some dey pay this one, they come small, small, small. Hede, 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 as my hand reach. I just enter here now, it's not about, it's not reach 2 weeks now. A week plus. You know when I come in, I have to do video. You know me? I go to do them, man. You understand? Thank God for my life and for the life of my club members who stand by me. They help me find house for this Roma sharp, sharp. Don't be saying na wasting of time. Yes, sir. You know why? Because God with a smile is always honest. When I get live video, they will check. People dey here for years, they dey find house. But meanwhile, they don't find house, no, sharp, sharp. No, how far? You like this one? I know many houses show for me, but guess what they show me? I no fit stay there because my money no fit carry am. You understand? If any gbe, they show me three bedroom, massive three bedrooms, man. I go put one. You know, okay, if you are not those now, man, go no wa. I no need that way I will put tenant. I no need that to say I go put tenant. They show me three bedroom now. What's about 600 something euro? With the carry everything about 2,000 plus. I see the house was okay, neat, everything. I mean, I will get my own feed, get my guy that they do farm for the place. Big garden for me. I say, no, I need my own privacy. No need to dey pack people for house as a presenters. So for no rowa, I no really rowa. You understand? So I dey put person for the financial, I put person for house. I come out, wake up in the night. I do like to, yesterday na in the night I take enter my house. As my yard, person where people dey. No fit come out for the life that time. You understand? So I just say, let me live my own privacy. You dey feel me so? Ewi. Okay, I go go on. Okay, I put him one as a man. You fit go carry house. Go pay for two bedroom flat first. Okay, I pay your name. Then if I pay every month, I pay light bill, I pay gas bill. You pay water bill, you dey pay, you dey get bills. See bill wey I show you yesterday. Bill na for so you dey pay bill first. So you pay bill then. What is your media na Amaza, Alalohe, Alalonisan. You see all those women wey they call it Lalohe so, wey they talk anyhow so. They know say I better person wey they call it beat. Make shame not catch them. Make una not saga them if they misbehave. All you have worry. They know say menu me masa ya ya. Iran bu were ni, do a report we, I have friend down, no vex. Iran hegi me maso well. Iran agu me ro, they value me more than you. Even as we even dey quarrel, they still believe me more than you when I no give. That's the truth. If you don't know, make you know now. Try have sense and work on your sense. Work on yourself, integrate yourself as a man. Be a man of honor, a man of say, okay, this thing come, I go chest am. Baba, wetin happen to me last month, last 2 months? Bro, if na you, you go don mental. You go don mental. Me dey tell you so, no be joke. Who we are here? Mo gu egwu na na, mo ro wa gu egwu na. Who we are here? Azọ. Ugbe kpo ku wo wo di wa. Ba gbe gbisa yo muru. Wa kiswe. Wa kiswe. Where I celebrate the documents. Go celebrate the documents. Ba gbe gbisa yo muru wa uwe. Wa kiswe. Let me, in any new level, there is a new devil. Umane go kuna ge, mo mi leti kiali, umu dan. You know. Me no see ayo ma enu. E me so abuya we gbe, u dan won ge. Mano, I will do one. And I work with that one. My bokba, my begui. Ebe nu no no. Na words of mouth. We are down here. Wa down. Wa, u say wa down, down, down here. No get no here. Eleven ma guyan. Yeah, I mean, yes, one come and say, "Miss, you Christian, they are seeing God." Yeah, man, they give you, man, they give niente. So that way, a Becky is a nothing but empty vessels. E dege niente. Mumu lete kiali is nothing. Iye dege nothing. Yawa zuo. Zuo. Iye boy make one statement. Mare Brescia, Africa Shop. Iye boy na hami Africa we, then me wa de, you know. E un da worry man. They too me wa you city na. Me was supposed to be a big pastor or didn't me wa CAC many years ago. Umenwe la ora stake wa. Na umenwe church ma. Under 1 week. Umenwe, oh, you change the church upside down. Umenwe ga preach water. Na ta we, but no next we water. Na we mota mu we na. Yo re na. Wa no e. Yo re ma. E comedy no a, joke no a, e ni ya. Ma wo show you church ma. Umenwe scatter church. Ota ma ota Africa shop ni. Wa ni dedede ge wi rokpa. Wa ni mi vision. Wa ni mi anything. Wa wa we kia ne edera igbe we ma mu wota oke. Wa yuru ya pe kia ya pe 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 ne. Agbeke o he ne de igbe we ja Jehovah Emmanuel ja pe pe Moses. O wa dere vision wa mi. Sister, I love you here. Ya lo ya gwale ya rent why. Becky, ya gwale ya rent why. No, at least let's start with the retire now. No, ya retire now. Two things we go and look for a job. No, I win. Since a Facebook no here now, you go lare. Ya gwale win no win. Ya support up ya na. No for no be career. He's a young man. O ma yin pa. O ma yin pa. A lot of worry. O te wa ti de be ni yen. This man ti de be ni. Wa le no no ya support eh. Do na ya ha ma. Opportunity ya ro. Gbe ma wa te wo hi egbo ya omo no. Egbo ya omo no. O ma se na egbe ni ya so no ya no ya zomo. No ya mare. Ya ge no zuwa no ro no yin no yin e Prado lo no wa no ma ni wa ya si ai. No yin ro wo zuo. No, you tell me, me Frankie, man, ke Frankie, you string very, very. Ni ya we is 21, 2021. Oh, you spark it very proud no. Why you go do be you wa? Ime you go ya maro ko. Wana you go ya maro ko ya. Okwu, okwu ya ni okwu yo wa. Okwu ori okwu ya. Problem ya you go mo, esalas no you na ozuo. Mo fi wa gbi. Oni ya nya pere. Ni ya nya kan lele wa. When Frank Nyahu or where here. Real woman, no get way up go your home. We don't know where go boy prime life here. On your wedding day, traditional marriage, no asile, no asile when it can your. We hear traditional marriage. Our ancestors not disgrace you. Not kill you. Not kill you. Disgrace to the public. Not when you talk. Doesn't know the signal of that thing he did. He's always, always agaro. It's pure reality that you are a useless woman that was not accepted by Benin. When all the anyway, Benin men not good. Benin, una you know you are Benin men wa. Una you marry Benin men, you are useless woman. Just dey play. We una gonna hear anyway, anyhow. When they bear no mama, o ma yes ya. But ye ka gi bie. Ime ha mo ye ka bie ye bie. O gi bie. You see, I maybe don't love her. Everybody get your own choice. Okpa ni meni osomo ke. Ogare ori omanare, I love her. It dey give me peace, it dey give me joy. I don't want stress her. No, I love you. I big boy. Oh, so when I zuo zuo. I was when I wanna, I don't be, what don't be, what don't be, what don't be. At the end of the day, you man. Udo bie me do here. Ene mu do ya agua. Is it not better I be myself, be my real person that everybody know me to be? Than after I be Jesus Christ, mene ye hunde. Ye na azeni no kale negbe. Wa ge aga. Aya o negbo e. Ya o negbo e. First of all, ya gwale muna. Do na mi muna ni wa support e. Wa ti a live it. Or go and rent an apartment. Ya mu one room ne obo wan. Wan gba owo we. At least other people do are do are wa. E respect ya ro. Madam, we camp pikin one, you are camping. We camp pikin wa. You are camping with this man at home. Eti am respecting you. Because of my son mo koyo wa. Like a campist. Nonsense. Anyway, it's too early to drink this morning. Whenever we walk out, it's too early to drink. We are not poor. We are never go. We are never enjoy. Walk out, it's too early to drink this morning. But we are not enjoy. They go away from you, they go away from casa, like you in Ziza, go bazi. They go away, when I feel we go away, go away. Wa gano wani yare, wo ge ire. Wa gano wo ge yare ne we pa ko ya sa yanda. Like ben. Ma nwa mi nwa me. Wa isi ya me mo gbi. E ti me gbe ago e. Gbe bu ya yo ya here yo gbe ge bi. Bon so. That's my daughter. Hello. Oh yeah. Good morning. How are you? Amodu. Oh yeah, my daughter. Amodu daddy. What up? Ije ye mu gbe mi o. Don mo pa. Ije mi salopo. Daddy, Becky wan be like me. He wan be like me. Like as I dey house arrest now. I dey house. My husband don go work. My children don go school. Me, I no get anything. I just sit down rekpete. If month reach like this, my husband go bring money. I go share am where e go go. Now wetin Becky dey find? He wan be like me. He dream. He wan be like me. That is it. But unfortunately, e no fit be like that. Why? Because if you wan make be like me, go enter house arrest. Carry knife, go kill somebody. Do yare house arrest. So that your husband go know say you dey house arrest. Your pa your house. Na that kind thing Becky dey find. You understand? Yes. Becky, if you want to be a housewife, ya gbọ́ wọn àwùpọ̀. Your husband go condition you, go promise you say he will stand by you. Ubere, udo jere na ime. You will sit down like this. Oni gbue, ove gbue. Igo abu were wo wa. Wa gbe o. Eno ge ya settle wa vane. Wa settle wa vane wa na ina de wa to agbe. Eno ge be ye mistake ya ta. Awe, how you go, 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 where they don settle now. You think say you fit scatter their men, okay? God bless you. Beg, no, awe ye mistake we ya zua. Watch it, Vani. Watch it, Vani. You watch that place. You watch it, Vani. You watch. I tell you. I want that. I go watch it. Then I know the minute. I send that give you. I tell you, You know me say with their camera now. I watch her. I watch her. Okay, watch it, okay. No, we beg now. Oh, you mistake me, ya fa. Oh, what we ya fa? The goddaughter level that. We beg. Lewu ije o, ije na do okeke we, yen sete yan no. De yan na ila di yan na do agboni na mo ko omugo da o, ebesi, o gbe u, o mu do die, o lo klobo yo ni sa. O da be, boyfriend de Becky ko. Which one? Oh, Osayede. Suffering and smiling. Osayede na small pikin. Na small pikin. Becky ka mu we yo sa, o ma mi. Ni wa mo Sunday ya. Ebeki amu we fi osa no gbe sume. Ebeki no mo pa. Ni so baba. Daddy, that DNA. Mo yo leave for the evening time. I dey as I'm available. I no wan miss the. Na evening time we take run am. That one na evening wey people go take come for work. Now we go run that DNA test. Because the one wey I first send for you so, wey be go go. Na my husband download that one for Google. He come say make he see whether na that woman own na dey right or na Enogie own dey right. Fortunately, na that woman own dey right. Na I come use mistake send am give you. Abeg, the evening time, Iwarowa. That woman go still call me o. No worry, we use your digger. No worry. We get on your view, we 2023. You know say the DNA ni gume. Okay. All you say na tie nu. I no go lie now. The girl still call you yesterday now. Wow. Come on back. I'm not with you. A disgrace ni wala no give for national peace to reign. Ewi. For national peace to reign, disgrace wala we my guy. You have to accept where when you know. No, no, tani. Oni a, oh, ya beme. Oh, a beme. Oh, a beme. Ye truth. Ye truth no, wa to wa gbe go e. Omo no wa. Omo no wa e mu bie. No nya mo mo ye giye. DNA test ma bu we u. O ya ya we bo. Awe bo e gbara. Awe bo e gbara. E DNA test na the truth. Okonu wa threaten Bobby. Bobby let the life dey well. Na lie o, na saga o. We need the truth. Do your DNA test, give it to the whole world. Let's see. Okay, I go on. Before you start talking, give us the DNA test of Laura. For you to go and steal someone's DNA test to post alone, we can't be buene. If we be we be we be. I am an Igbo lo na ya hen wa kan ro. But what to do? They will come to defend you. Oko kwa na zu ha no ho no man ya said ba fiekule le fiekule lo ye mo no bie doko ye bie o. Oyo mo atalo we be ba call we. Eri ya bia wo le la titi at the end of the day. Tabo gi la ni egbe. No ga bo la titi. Ona ile. Baba we lage go sege ba. E ma yi. Social media no ga. We dey here. Just dey play. Go hear the story last last. Becky, go and look for something to do. Do now na no no aye na goro ta me e si no ga. Becky. Aya gbon wa ne. In fact, Gwalo wan gbuwa. Ai gbo pa ni. Ula house arrest. You understand? Then you now enjoy the benefit of being in house arrest. At your age, yeah, well, France no want fit work. No, no, go back na pay no win. You go na pay no, that's why they are agba. Because you dey phone. Una re igbo na ye Facebook, Facebook na mi go. Ye igbo Facebook no ye fake this thing, viewers ya their page wewa. No na live video no we yan seva. No ye fake viewers ya ya wa. At the end of the day, they take viewers in the man. Where they go? The page will be can grow. Rubbish. Why when you no give us somebody who knows what? What kind of living in any man? Ti me dey we fake viewers in there. A level e na gbesi se why? Rubbish. Never viewers or months ago no viewers. Sango do kan dey do kan ye beg again. Audio kan is loading. Ewi. E get why. Usango do kan we are audio work where? Enogi. You go treat yourself. You go treat, I dey talk to you for social media many times. She no go know why. Because na wetin come for your wife mouth, na they advise you. Dem no let them know for your advice. Hello? I greet you. Hello. So I get one question I want to ask you. Go ahead. Make the only start. Wetin dey happen to your phone? We no dey hear wetin you dey talk. Talk loud, we no dey hear wetin you dey talk. Your phone dey somehow. Hello? We dey hear you now, talk. Okay, I say all these women wey dey dudubaga so, e get wetin say dudubaga dem. Wey be say after you don leave dem, they go continue dey cry. Na prick. Baba, abeg, that soap wey they do for you, abeg, still cost more for me, abeg. Okay, no worry. I go teach you the styles, the thing I say the circle. I go teach you now. Abeg, because this one no be play, no be joking matter again. Okay, see the first one, Oloshomo. You hammer am, she still dey cry till tomorrow. Which other person again, Becky? You hammer am, she still dey cry tomorrow. Wetin I call am, that one wey dey Papilona. Mommy, let up, please. Odegbe Papilona. That one still dey cry till tomorrow. Look this one, wetin they call am, why? That one still dey cry till tomorrow. Ah, Baba. Why they no dey cry follow that man wey be say dey friend? Baba, abeg, show us way. Abeg, No wahala. Show us way. That soap wey you do for you, abeg, still cost small for us, abeg. No wahala. Thank you. Ọlọ́pàá, ọlọ́pàá àfẹ́rẹ́wò, ṣáà, àgbẹ̀ àníkẹ́yìn, babaláwo wò. No wahala. Yeah, I want to hear your video. Help me. Yeah, your video. Abeg, still cost small soap for me, abeg. No wahala. Abeg. Oh God. Nothing like soap. Oh. You understand? I will do video about it. How our men go see dey follow our women dey play. You understand? It's just natural. I will do video about it. Yes, now. You know, what you get experience of it, if you dey talk and go dey more authentic because you are giving out your experience, and the result is being shown out there. You understand? Not be saying jazz or juju. No, no, me now. I don't believe all those one. But you know yourself as a man, and you get that stamina to knock kpekus as a man. You get the stamina. Not be by big o. Not be the fuck to. Not be by power o. You get muscle. Not be the fuck kpekus o. Not by muscle. E just how many minutes you fit spend for kpekus? Normal kpekus say you know how far. Depends on your blood cell, depends on how you take dey. You understand? If you just go to woman, say maybe you just dey dread this woman, all this one. Before you spend 5 to 6 minutes, you don come. You don relax, you don dey be like water leaf, you dey bed there. But that woman, you don dey okay? No, she never dey okay. If you be that kind of man, woman leave you, no come back o. Be joke, normally, you no come back. But there are things you need to do. You need to wet ground before you put bullet for inside woman kpekus. Not your woman suck breath. Then put bullet for inside kpekus. Just do back, back, back. You come, you comot. The woman no go judge you now. So, nah, but this one dey try. You don make the woman come, the woman no come. There are things that you need to do as a man. Or create up people that want. No one can carry me go biology lifestyle now. No one carry me go sexual. Now go pay. Oh God. No one carry me go class. Now I go to teach na class, abi? Una go pay. Eh na. Why pay o? No, na why pay you? I'm go tell me how much una go give me. No be joke. Na truth. Or I just do video, I post am, do video, I post am. Now put am for life. Someone go subscribe. That's not what I do. Now I do life again. I do video, dey post am, I do video, dey post am. I do video, dey post am, I do video, dey post am. I no dey do now. I no dey do life. But this life, I no dey value am. I dey keep una dey busy, I dey do life. As I dey work, when I dey work, I dey work now, I dey keep una dey busy. I stand here now. I wan go bath before. I wan another bath. I dey just brush my teeth, wash my face. So for dey chop small small meat wey I fry. Dey use chin dey suck am down normal level. You know so as a man, I even one day house now. But the food wey I put for fridge, I never fit chop am. That one, e make agbodi pass sef. 'Cause I cook am. Another video I cook am. That's why I cook am live video. This fish there. But one person dey chop, dey tire person. Wey tire person, you know. Bright. No, what I'll teach you now. No, no, no. Let me talk as I'll teach you now. But no be now because matter dey ground, plenty matter dey ground. Every DNA test, we do first see every DNA test first, then or create name. And a very good, that's why people dey follow my page. They follow this page, they subscribe to this page, they follow this page. Subscribe to the badge. So that when I start, now once I dey blow am. And if you watch me, give me star, no dey fear, give me star. And they watch, and they enjoy the topic, no dey give person star. I'm so. That's my topic. I no use on the staging. I dey give am the way thing be. And they call, they come here, come dey brag. Wetin I no be. Come dey brag, say that's why I be. Who wan help me tomorrow? I don't know. You understand? Me finya man, woman say, ye Becky. E go, e go, ya go, na go see no. When I don do giveaway, this, you know what? I no get money, I no make no do giveaway. Not if I get money, I dey give out. No, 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 all my fans, they know. If I get, they do giveaway, give my fans. Now Christmas come so now, giveaway, I no get to do. You wey dey do giveaway, give fans. But money no dey, so I no fit go kill myself. And when I go phone, I do my bomb. And when I belleful, I go know say I go do giveaway. If I no belleful, I go do, I still give person. No. The truth. That's the fact. No get time to live a fake life and be working. And besides, only I need this time around, no be here. See my house, Mister Lazara. I have to arrange this house normally. Pimp this house. So na parlor. Room dey there, room dey there, passage dey there, kitchen, bedroom. That one washing machine dey, everything dey down, fridge dey, no be for fridge, everything dey, all this one all arrange normal level. You understand? A lot of things dey I need to use money do. I just God, you understand? But inside there, so you know, say na where you dey stay. You need to dey maintain where you dey stay. No matter how you dey do saga. Ekene wanji, adoloji, adolewoji, say na bawore. You see wetin happen to me for that my two bedroom wey I lost so. If na another person na e happen to, eh? They go use am create content, use am create content, use am create content, use am create content, use am, go scatter the whole media. And wetin happen to me na wetin I fit use, I fit use am create content, go make better money. For real. But if I do am, people go dey see me for this city, they go dey run. You understand? People go dey see me for here, they go dey run. If I even lost house or I dey look for house, they no go give me again. You understand where presenter now? But one fuck up the boy. But do you know some of our Benin people, they are so wicked. Some of our Benin people, they are so wicked. They don't care. See that money? They could do anything to get that money. They don't care about your feelings. They don't care about how you feel. They go put you for that pain. They don't care. They are all for their selfish interest. I don't know why some of our Benin people do like that. They will forget who you be o. Or get queen on back one day after. You imagine person like me now. When they just be live, person I be crazy person. I don't wear, I don't know more. Person do that kind of thing to me. I come dey drag the person for live video. Say everybody go say, "Frank, it don't matter what I agbo, Taiwo agbo, Taiwo agbo, no, no, when we want agbo." You dey see life. They always talk about their own self. They always care about their own self. They don't care about you as human. You understand? And this abroad, na very one kind nothing place o, for real. The way some of our people dey behave, I come dey wonder say, na mama born this one, na papa na born this one. Iya we wa fi boya o me me. But if na you do, omo as one tear born when we are any man. Atani ateni no sunda wa two bedroom me ga yi me pay for nani. Me ateni no sunda wa ni. All of una go join me saga the person wey give me that house. Na go saga the landlord like say tomorrow no dey. But I say do yo. 1 year you do yo. But wetin I wan get? Nothing, no level. Say ya no salopo. Say ya no salopo. It just give me more experience to get, more things to get for abroad here. When we are more, one solo, landlord is run on one. Landlord is run on one. You understand? Landlord is run, yeah, why you go, when you move, landlord is run, why you go now? Who go near pen na nyawa? In why you go? Yari wewo, tinye wa do for wa. Many things. Any experience we see person to get for this abroad, especially about renting an apartment for abroad here. Some of our people hand. Umu wa be do yedo eguna eguna. You be very, very careful. It's about one mile. Some of them are good. Like for example, now the first house we have for this room, that pass. When they drag you back one that time. That e pass. Number one. The second way I come dey the house wey Becky for come fuck my prick. That house na oga. Apart from him wife, the man na correct man. Apart from him wife, na him wife just be the problem for that house that time. The other self cut it. He forget that one, that one na guy man. That one never get my, that one na second, that one never get my time. Assassin month, this you give my money. If you like, shit for up. Now you know, now you and your, now you get your own side. You understand? But you see this two bedroom. Omo, we'll leave the story for another day. But nevertheless, I will teach you guys the secret. You understand? That secret no one know about why all this money dey cry, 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 cry. Why person if you laugh, they cry. But not the total white issue. No be white at all. The truth is, if you know your work, forget say the total white. Not the white so. Because you knack am reach, you go dry. You go see the endurance man. You understand? Yes, you need to focus on that woman. Focus on all her sex organs for her body. If you can be able to tap all her sex organs for her body, you'll get am clear. The sky will be your limit. If that woman come out, they cry for you. Meow, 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 meow. They cry like ambulance. See proud mom for here. Proud mom. Olosho wey no dey shame. You dey husband house, you dey follow Frank Victor. No dey shame. Your ex still see am, na him be near do. Proud mom. Ninika ogbe, ninika oki emu wa di marriage ogbe. Proud mom dey we. U marry Bini boy. Bini boy no good. Bini boy no good. Bini boy we ya mu yo wana. O mi ame ko ta do wa create. We that's why I proud mom. Thank God wure ma. Thank God the wure ma. O ma we ore ma na ware ma. Ogbon ma. I know your fake account wella. Ini Edo, no we proud mom. Umi salasi na ona kedajira, ona ke obu na mu salasi hu. Udaga gun we. Venu gboru ose media. Venu man no go see my money chop. Man no go see my money chop. Wo ya mu go salasi hu. This is not, they don't claim it 35 years. Wo ya mu go salasi hu. Umu go your hune. Una uye white wedding. Uye registry. Uma banwa. Uye mu kme traditional. Ikme dori ma jone. Eni ka una banwa. Una roto. Your bombi dey ground straight. That's how shame and disgrace wear you for this social media. We wan play with our ancestors. See your life. Udega gbonwe. Okonoro wodo. We you tell me Frank here media. Frank ya ma ke no re. Ma Frank ma la you. Awo ma la you Frank ri. Frank very okone. Go ve won done ne. The word that we ya. The word that we mu. No la my husband. Now if Frank Victor you go you tell me here Facebook your ex ni we na mu. O wa go yo. Egbe sala si ni ko wa zuwa. Egbe mo uji ni kudore. Ti ni ko wa wa. Ti ye sala si na zen. No wa ti. No gboda fun e. Iye sala si no gboda fun e. No ho ho wa no gun agbon yi. Ekwe mu e. Egwe no lo wa re. We tu ro wo zuwo. Ga lo zuwo gele ni kinya. Be we ri me here se ti maro we. Me maro we no ya teme. Eme. E don we obi yo ba no bien. To ma wu. Wu try na. You know the kind slap wey I give you wey you carry phone call boy for your my presence. You got big worry. You know the kind slap wey you receive. How you take cry that day? No talk say they wan born you when you come sit down do live video, they talk about your ex. Yeah, I go for igbe for you. Na me this zuo. You know. You know so that mugu you marry. Mugu. Bro, I dey hear you. I say, wetin dey worry Olosho Ashawo? Frank don marry, you never see me Frank for waist. You know wetin be her name for Stuttgart? You know wetin they call her for Stuttgart? No. Eva Eke, Eva Eke, Eva Stuttgart. Eva Eke slippers. Eva Eke, no. Eva Eke, Stuttgart. Na Ashawo for Stuttgart, na dog. Eva Eke. Eva Eke, amu na Stuttgart. Eva Eke, wow, that name. Carry on, bro. Yeah. Na Stuttgart men, so. Eva Eke slippers, Larry. Olosho, we see me and we marry ne. We focus on salasi. Focus on your religious kono mu ne, mazo kono mu yowa. E mazo ko we marry mu yowa. We focus yo. Oh. Frank Victor. Omezo. Memu. Ikwe yo ko. Ikweyo. When marriage develop, enwe ya na-arụtọ ji. Enwe ya na-arụtọ kuchi ọtụtụ n'oge unu. Yeah, yeah. Na ijo ime. We no ulala. Go ge won no ki go won no ki na baba ye nu we ogwe a fun eno ni ha. Aye we se we se ime. Agwa ma gwa ebo to via. Aye we se we se. Ovia pa wa evaga. Ye ga wa le jo pe ume, ume pa wa eva pe o wa jo. O mi me mu yo to. Hi, go du pe na wo ke baba. O wi ya o ka gwan gele gele. Re ni awa le ya te mata ni ejo me de gbe time ni la dia. Three, one pikin, three papa. O wi o me me re ha. Me ke ne ni ala mi e life yo. Nene ra ba ma fiore. Ni ke yu wa lu ba fiore. Ni ma ya we di ne tesi aga ise wala feli. Ya ko di na ji lege lege. Ni a ko ari go me me. Ime ma ime ya gbodo eje, ma ya gbodo suse. Ni ma mi wa kwa ma fiore. E ya ko ewe. One pikin, three papa, Jesus. Carry many. One pikin, three papa. Hey God. Again, eh? Ime mi ono ito give a proud mo. Me we mi anti e to give e o ono ro. Proud e mi anti mu let take care don't to ise. Oni kalo gi baba. O wata. O unu na wi unu ya akpe kia ni. He's a lo bua umi bo gi ni. Umi unu no do do pe kia na baba unu gi. Kevin ya gbo ya mo Kevin na washing machine ya akpe. Ya ka bo ya akpe. Che, ko ni akpo gi no ro. Ah, sa lo bua. E lo veti to ori va gbon. Eni pegbe. Lo veti ta. Me o ye wa pe ki me na o ma gbon me me nu o ga mu yo me ya o ka me gui. E nu o ga na nu o ga pe ki ya me na nu o gi. E o papa. O ma ri shampoo ya pe mo 3 euro 50 cent. Ya pe ya pe. Jesus. Lo veti to ori. Lo veti we wan sabi. Yene wan so live wa only water yele le wa. E de de na wala de gbi me. Owo ide. E de ko ma pale sa. E no gi we eh? E no gi even mi ori. E no gi to be like a threat. I swear. E no gi see live for a platform. E no gi shift. E stand up. Ona mu. He said, "Yeah, video." I swear. I laugh, laugh, laugh. Wa finish me. Do you know the funniest part? She just sit down comfortably. Ona wa kalo already. Ona wa kalo. Ona wa. Eh. Oye wa, eni wa se le gawa. Emi wa mo ebura mo wardrobe. Ba. Enu ya ke, enu ya ke wa ro wardrobe ni. Emi wa pa wa re post mi. Eni ya sa se comfort. Salu bua. Loveti. Kojo. Now, be my sister. Baby. I greet you. Hey, Loveti gbegbe o. Ah, who did you? Ogwe, we ni mi gbona ni a. Ko no bi eme. Oyo shodi. Eyo wa, o ni de, o mo nya mo. Ni de DNA test. Oni nge ya cover we no gina. Ogwe, oni de DNA test. Ni we ni de ni a DNA test. Oni de DNA test. Eh, wa le yo. Me ma ye na ye wi. Me ma ye we na ye no gi wi. You understand? Me ma ye we na ye no gi wi. We are on kuni me ye wa. Unso ya bless on her. Get we got to be blessed person. You know, you go bless you with a woman. That one will be like, you go be like pharmacist. Oh, money may be. Ede ya be a specialist hospital. Moto bo won ko ire. Go and ask for specialist hospital. I beat five children that day. Moto bo mo ire you.